no traballadór na'in 76 asina ona deklarasaun ho Sekretária Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, hodi bá servisu iha Austrália, iha salaun Suai Room, Timor Plaza, tersa-feira ne'e. Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares hateten, serimónia despedida ba traballadór sira ho objetivu atu halo aseitasaun governu ho família traballadór sira atu nune'e mosu dezentendimentu, parte rua sei responsabiliza hamutuk. Ha'u hakarak aprezenta dadus simples balu ba ita-boot sira para atu bele hatene katak antes ba iha ne'ebá, ha'u hakarak hatete ba família sira, ita hotu iha audiénsia ne'ebé, serimónia ba loron ohin ne'e nia objetivu prinsipál ba ne'ebé atu konvida família sira mai para hamutuk ho governu ita atu halo aseitasaun ida entre parte rua ne'e. Entaun, iha governu kria kondisoens i família sira mós bele fó apoiu ba programa ne'e. Ita bele fahe responsabilidade 50% husi família sira i governu mós responsabilidade 50% ba labarik sira. Portantu, aseitasaun ita halo ho hanoin ida katak ita atu antisipa buat barak ke atu akontese, buat ne'ebé mak ita la espera iha loron ikus kuandu mosu. Ita-boot sira akompaña iha média, kuandu programa mobilidade laborál ne'e la'o, iha tristeza mós iha, iha kontente mós iha. Dala barak, labarik balu hetan asidente servisu fatin iha Austrália. I dala ruma balu lori karreta ne'ebé maka empregadór sira la autoriza, sira hakarak lori, depois só ikus mai lakon ida. I balu mós bá hetan osan, hetan iha esperiénsia, iha osan di'ak, i la mai halo divorsiadu família. Ida-ne'e mós sai problema, tristeza boot ida ba iha programa ida-ne'e. Entaun, buat sira-ne'e kuandu akontese ba ita sira-ne'e, favór boot ida, ita lalika dun ba malu. Loos ka lae? Lalika dun ba malu. Ita hotu-hotu hamutuk bele rezolve problema, tuir tratadu ne'ebé mak ita hotu-hotu, ou tuir aseitasaun ne'ebé mak ita hotu-hotu husi parte bele halo. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, enkoraja ba traballadór sira atu banati tuir regras husi empregadór sira atu nune'e bele tane aas dignidade Timor nian. Ita agradese tanba ho kooperasaun bilaterál ne'ebé mak ita halo iha tinan 2012. Ne'ebé husu ba ita-boot sira agradese tanba Estadu ne'e kria ona relasaun bilaterál iha fatin rua. Husi 2012 to'o mai agora hanesan ohin ita rona, iha númeru 10.000 e tal iha Austrália. Ita agradese ba Estadu Austrália. Saida mak ita-boot sira atu halo iha ita-boot sira-nia misaun? Ha'u hanoin ita-boot sira tenke hatene. Traballadór husi fatin ida ba fatin seluk nia la hanesan. Ambiente la hanesan. Kultura ne'ebé mak agora daudaun ita iha Timor, iha Austrália la hanesan. Ita-boot sira tenke banati. Banati tuir empregadór sira-ninia regras, prosedimentu. Ha'u hatete ba ita-boot sira ne'ebé mak hetan ona oportunidade iha fatin ida-ne'e. Estadu Austrália nia iha regras, nia iha prosedimentu ne'ebé mak ita bele hatete dehan eduka ema ne'ebé mak respeitu oras servisu nian. Ne'ebé ita-boot sira ne'ebé mak hetan ona oportunidade iha fatin ida-ne'e, uza ho didi'ak. Iha servisu fatin, ita-boot sira tenke hatene saida mak ita-boot sira halo. Empregadór sira sei esplika ba ita-boot sira. Tanba ida-ne'e mak ha'u husu ba ita-boot sira, iha 76 pessoas ne'ebé mak atu arranka. Ita-boot sira la'ós bá ho kompañia mak lori ita-boot sira, ita-boot sira la'ós bá ho ita-boot sira-ninia esforsu rasik, ita-boot sira bá Estadu ho Estadu. Lori identidade nasaun Timor-Leste mak ita-boot sira bá iha Austrália. Ohin imi uza xapeu RDTL, ohin imi uza kamiza RDTL, tane nasaun RDTL ne'e ho di'ak. Nia rekomenda ba sira atu respeita lei ne'ebé vigora iha Austrália, atu nune'e labele sai husi sistema, tanba governu la iha responsabilidade ba traballadór ne'ebé maka sai ilegál. Ita-nia joven barak agora daudaun, agora sira hein hela atu hakarak hetan mós oportunidade hanesan ita-boot sira. ita-boot sira dixiplina di'ak, servisu fatin di'ak, komunikasaun iha fatin servisu di'ak, ita-boot sira kuandu la hatene saida mak ita-boot sira kuandu halo, husu ba ita-boot sira-nia ekipa ou team leader. Husu dehan ida-ne'e atu halo saida, ida-ne'e atu halo saida. Husu ba ema seluk, ne'e la susar ida. Depois, obedese ba team leader. Obedese ema ne'ebé mak sai xefe ita-boot sira-nian, ita-boot sira tenke obedese. Labele lori karakter ida ita Timor nian, lakohi rona malu, tanba malae ida konfia de'it ona, fó ho ida-ne'e, ida-ne'e, ita haluha tiha ho regras prosedimentu ne'ebé mak iha. Ita-boot sira ne'ebé mak atu destaka ou desloka ba iha Austrália, evita buat tolu. Evita buat tolu: sigarru, álkol, ho joga. Imi bá hodi hadi'a fila fali família uma laran, hadi'a fila fali ekonomia rai-laran. Ne'ebé ha'u-nia rekomendasaun ba ita-boot sira. Ita-boot sira bá servisu, tama ba iha Austrália, ne'e oportunidade boot ida. Hetan saláriu ne'ebé mak di'ak. Hatene rai osan, hatene manda osan ba família sira, rai, aban-bainrua, ita-boot sira mai fila fali iha Timor, empregu ne'ebé mak iha Timor ne'e laiha, ita-boot sira bele uza kapasidade ne'ebé mak imi iha, kapasidade ne'ebé mak formasaun imi iha rai-liur, kapasidade finanseiru ne'ebé mak ita-boot sira iha, bele apoiu fila fali Estadu ou nasaun ida-ne'e. Kuandu ita-boot sira halai sai husi sistema, primeiru mak ne'e. Ita-boot sira hetan dezastre iha ne'ebá, Estadu fase liman. Ne'e ha'u hatete kedas ba ita-boot sira, Estadu fase liman. Tanba ita-boot sira la'ós mai mesak, imi mai ho imi-nia família. Mai ho imi-nia família. Ne'ebé di'ak liu ita-boot sira servisu iha sistema laran. Ita-boot sira sai ona husi sistema, ita-boot sira-nia asuransi sira ida iha servisu fatin, por ezemplu, imi hetan asidente ruma, ita atu rekere ida-ne'e la hetan. Di'ak liu ita-boot sira servisu duni iha sistema laran, ne'ebé governu rua ne'e hodi kontrola. Iha oportunidade ne'e, traballadór Josefino Soares da Conceição sente kontente no orgullu ba regra sira, nune'e bele hetan oportunidade ba dala tolu hodi bá servisu iha Austrália. Ha'u-nia objetivu bá servisu ne'ebá, buka osan. Osan ne'ebé ha'u hetan, ha'u lori mai, primeiru, ha'u halo uma, i segundu, ha'u ajuda ha'u-nia família, hanesan xefe eskola, ajuda ba família sira ne'ebé maka kbiit-laek, kada vez ha'u labele, ha'u ajuda, i ha'u ajuda ita balu, ha'u ajuda ba kada uma, no mós ha'u hola rai, ha'u mós hola rai. Kumpre, durante tinan haat ha'u servisu iha ne'ebá, ha'u kumpre duni regra ne'e, iha balu maka, kolega balu maka koko obriga ami atu sai. Maibé ami sente katak, se servisu tuir sistema SEFOPE nian ne'e kapás liu. Atu nune'e bele mai hasoru família sira. Tuir dadus husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, iha tinan 2022 to'o 2023, traballadór ne'ebé bá servisu iha Austrália hamutuk na'in 10.080. Entretantu, traballadór na'in 76, kompostu husi mane 60 no feto 16, sei arranka ba Austrália iha tempu besik. Amar Belo nia reportajen ba Zee News.